Tini ni patimungno rwgwi kwbangma dal bidal rok jwngjal rok nukmani kok. Borom gwnang chini Tripuri khorangni simin tongwi tongo Jimmy Kumar Debbarma Khowai hangkorni wngwi. Phaidi boni bukuktwino sai manlaiano, takhuk Jimmy nwng kisa chwngno sai khwnarwi rwgradi. Bahai bahai aboni soi soi patimung rok bopte hai chwngno kisa kaham khe sukrubwi sai de khwnarwi mano. Kok to kunu ya, je tini o jaga o phungo ano koktwma rohorjak kha, Champahor PS ni bwkhaktwi, a jaga no hoite ang phaiwi nukha. Omo to area hwnkhe Khowai hangkor, Champahor PS bai khopjak Dagmabari ponchayat wngkha, Sikaribari ponchayat ni bisingo khopjaknai, Dagmabari amchaio je oro o je miya horni patimung wngkha khoroksa ni jeta nogo Lokhi Puja ni bisingtwi nwnglaimani. Tei a nwnglaimani jorao khoroksa borok je borokni para nino khoroksa borok phaiya khe a jaga nwnglai tongmani jagao puila mui sankha hinwi khwnao. Borok je ano samani mui sankha, a je mui sanmani yagulo kwbangma kok salaikha phun mui rohorkha phun bono rohormani yagulo tei aboni bisingtwi a mui rohormani yagulo bo phai paikha phun mai khlai twi jemon tannai, bini bumung hwnkhe takhuk Piyush Debbarma, tanjaknai hwnkhe to Kishore Kumar Debbarma, hwnkhe Kishore Kumar thang mui sanmani yagulo bo piyang bai khe mai twiya khe thangmani yagulo tei aboni bisingo kunu kok banglaimani kwrwino datlangwi Kishore Kumar tankha hinwi Kishore Kumarni kok tabuk silchamung Piyush Debbarmani bwkhago. Obo to mui rohor laikha, mui nahor laikha, obo to bujikha. Oro jagao chwng tam bujinai, lukurok le tam o jaga bujina kwlai? Kisa sukrubdi sai khwnarwi mano. Obono teisa haino hai sanani thangphio, tamni hwnkhe je o jagao je nukmani hwnkhe chini Tiprasani culture, abo to chwng kwbangma bisi rwgwi eba ang cherai phuruni hoite ba nana dabra songni bisingtwino chwng khwnai phio, eba chini Tiprasa rok nwnglaio, chalaio, jemon hojagiri eba jekunu jora rogo tini obo hai kotor kotor ter wngkha hwnkhe obo hai nwnglai chalai wnglai. Phiya ba chini borok tabuk uansugwi maya kho je obo hai nwngmani yagulo ti kwbangma obo hai deramung, sakni deramung wnglaimani eba sak bai sakno tanlaimani, bulaimani obo hai rok nukjago. Phiya ba o jaga ang obono kaisa sanani muchungo, chini borok rok tabuk suk jora obo hai nwnglaiwi, bulaiwi, toklaimani o jaga hwnkhe obono hwnkhe ani torof theke tei lukurok bo obono salai tongo tabuk tongkosong lukurok bo obo hai nwnglai chalaiya hwnkhe omo hai patimung rok wnglak tei omo hai kwbangma samung sitra rok ni bisingo yapri rok seglak hinwi abo tongkosong lukurok obo hai khe sawi tongo. Okay, kaisa jinis tono ang bujikha, on behalf of Tripuri khorang ni wngwi lukurokno ang hojak kaisa khlaina muchungmani. Tabuk nini no, nini bukhugo no nwng bo chini representative ba, nini bukhuk twi bo kaisa saimana muchungo, tei lukurok bo chini comment box o comment khlai langthung. Ang saimana muchungo, obo khe obtwi hai, Sonaton ni simi no hojagri ni jora rogo khoklaio, chalaio, ek sikla sikli phano wngthung, nukhung khajak rokni bising phano wngthung, kwbangma kok tongwi mano, o kokno hai phano sana thangya. Phiya ba, obtwi hai kaisa boi rogo phano nukjak kwrwi je Lokhi Puja ni dino khok kha hinkhe obtwi hai mukto rok kwrwi, obtwi hai khe tongnani nango, khokna nango, gorong gwnang wngna nango, kaisa boi o phano nukya obtwi hai swijak rok ta. Hingke nwng obono twi rok kunu kok sai de khwnarwi rwi rwna muchung tini chini viewers rokno. Obono haino hai joto khapangni Tripuri khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno abono sanani muchungo, phiya ba ang je khwnamani obo hai kunu laibuma rogo obo hai rok to swijak kwrwi, jebo pun, wak, tok obo hai khoknani to kunu swijak kwrwi, phiya ba chini nana dabra songni thani o chwng kisisa khwnamani ang o kokno sana thango joto nai tongnai Tripuri khorangni bisingtwi nai tongnai, khwnai tongnai takhuk tei bukhuk songno ang obono sanani muchungo, phiya ba chwng aro obono chwng je chini nana dabra thani o chwng nukmani eba khwnamani, jemon chwng mami songphuru o je swtwi, swtwi kisisa mami songmani, a bara rok tongkha khe obo khoka hwnkhe puino wngo hinwi chwng khwnamani. Phiya ba chwng chini Tiprasa rok je joto lukurok je khoklaimani abo tamni hwnkhe pun wak tok khonani obo hai raida rogo kwrwi hinwi chini nana dabra song samani kokno ang abono khe sanani muchungo. Phiya ba joto je abo paisugwi to ang sai manglak. Phiya ba ani je bujimani je ani nana dabra song je kwbangma obo hai chakra chakra jwk rokni thani ang khwnamani hwnkhe mui songmani bara swtwi rok. Obo jodi tonkha hwnkhe dula rok agi to chini Tiprasani to tabukbo tongkho kwrwng kwrwng thaio tongo. Obo hai swtwi rok khokmani aborokno se chwng puino kwrwi eba majra kwrwi hinwi obo sajago. Phiya ba tini wak kotor kotor pun kotor kotor khogwi tini tei khoroksani manwi tei khoroksa manwino khoknani obo hai rok kunu mungsao kwrwi hinwi nana dabrok thani khugo khwnamani tongo. Phiya ba aboni bagwi chwng chini Tiprasa rok hwnkhe tamo khlaikha, suru Tiprasa simiya. Joto hayungo tongnai joto takhuk tei bukhuk songno ang obono sanani muchungo, obo ang Ang je chusui chuchuni thani eba nana dabrani thani khwnamani kokno se ang tini Tripuri khorang nai tongnai joto khajani takhuk tei bukhuk songno ang o kokno sanani thango, phiyaba bwswk jora kubui obo ang saimaya, phiyaba ang o kokno khwnai sao, phiyaba obo hai mal matal kotor kotor khoknani abo kunu kerong eba kunu obo hai je map khlaijakya je Kaitor bai tei Ishwar bai obo hai khe kebo nakarwi rijaknani obo hai rok le ang khwnaya kho. Tei kaisa haino hai nono no ma swng pisinai, obo tinini majra to chwng sai mankha, hai phano tei kisa clearly yaphang chini paithak jora chini viewers rokno kisa sukrubui kaham khlaiwi bukhuk baithangno sai khna rwkha ang kisa chawano. Bahai khe patimung chengkha, tabuk jora tei bobtwi hai khe bo jora thang sogwi kha kisa sai khna rwgra di chini viewers rokno. Tabukni je patimung, tinini je patimung je abo patimani hinkhe obo hai wngkha je miya hor sanaio, jeta 11ta somoi hor kwthwk jorao, borok nok kaisa bihik bwsai khaiwi chuak nwnglai tongmani nogo. Nogo chuak nwnglai tongmani yagulo tei khoroksa others borok eba oino borok o kami amchaini eba nokhlani borokno bo kubuni jagao chuak nungwi phaiya hwnwi mui sankha. Mui sanmani yagulo makhlai tlangkha, makhlai tlangmani yagulo tini borokni bisingo kunu kok kwrwino tini takhuk Piyush Debbarma da naharya hwnwi tankha. Takhuk okra Kishore Debbarmano hwnwi tini Kishore Debbarmani khuktwi chwng khnaui mankha. Tei aboni yagulo tabuk hwnkhe, tabuk se jora hwnkhe Champahawar PS habanogo khobor horjakha. Miya horni bisingono, phiyaba miya horo phai sok pailiya Champahawar habadokni police naimwthangrok, borok phai sok pailiya, tini phungo phai sok paimani yagulo Piyushno nogo manjagwi tabuk jora hwnkhe o patimungno kitingwi kubui tamo, tatal tamo hwnwi romwi takhuk Piyush Debbarmano Champahawar thanao thangwi romwi tlangkha. Romwi tlangmani porjonto tabuk jora koktwmani bisingtwi jeta borok samani bisingtwi tabuk jora je police rokni khuktwi khnamani tabuk jora case naiya kho. Tamoni bagwi case naiya khe jokhon tei chuak nwngjak ba bwswk jora kubui tatal aboni bisingtwi kok cherwi tongo. Kok chermani yagulo, kok cherwi saimamani yagulo borokni bisingo obo kerong raida phinjaknai je obo hai khe da bai tanmani tamni bagwi tankha tabuk se jora abo bwswk jora kubui sabni chawi tong, sabni chawi tongya. Abo jora ang saimankha je ang spot o phaimani yagulo tabuk jora aswk jorano koktwma wngkha. Hwnkhe oboni chwng next update eba chini viewers rok sal bwswk rwgwi naising rok ma tongno, oboni kubui soi patimungno rwgwi kok saimanani Obo bagwi. O jaga bo sai kwlangkha, Champahawar habanokni khoroksa police naimwthang okra eba je phainai, bo sai kwlangkha, bini bumung khe chini sir Sengya Udin, bo o jagani second officer, bo phaiya hwnwi sai kwlangkha 24 hours, mane 24 ghonta ni bisingono bo o koktwma awimung rwnai chini o mangpili tisanani bwkhago hwnwi bo kok sawi kwlangjak. Belai belai kheno hambai takhuk Jimmy Tripuri khorang bai kwrwngwi bebak kokno sukrubui chini viewers rokno sai khna rwmani bagwi. Oh, hambai, joto naitongnai Tripuri khorang takhuk tei bukhuk chwngno hambai. Puila khai ang dukan thangkha. Hwnkhe dukan thangwi chuak kusa paitwi phikha ta nogo, nogo nungna hinwi. Hwnkhe phaikha hwnkhe oro mankha mo chuak chera kham wngo kho bo chomno bo tong kho, chom sachi nung tong ta. Hwnkhe bang sa rwngo hwnkhe de phuna hwnkhe tahane kam no phaikha de hwnkhe abo khe thangkha, thangkhai nung naikha de hwnkhe. Tam bwtwi ba nung naikhe na mano, hwnkhe nungkha, hwnkhe nungkha bwtwi se ba, chuak kaham no hinwi ang sakha. Hwnkhe abo khe ang bo sina khaikha, nung ya hwnkhe oro no sima hamba ang bo hwnkhe a chuak no bo makam nogo kapkha. Nung bono sa to. Bo makam o kapkha, chamchu bakha bai kapkha, hwnkhe pore phaikha, ang phaikha, nogo phai chini bono sa, de makam bo sai chung. Oro masa bai khe nung sa. Aboni yagulo bo jagani phai je nono tamo nai? Oro hoiten ta sa, oro hoiten line ta. Hwnkhe thangkha, thanglai khe nunglai kha chwng. Abo kusum nunglai ya chwng. Mur mur nunglai ta. Hwnkhe nungte, nungte, nungte khai. Kalaina se nang. Gan thana, gan thana nai hinwi. Hwnkhe aphuru khai 2ta rok baji khna ta. Hwnkhe aphuru khai bayang ni phai. Bayang ni phai khai gan da khai phai chikhok, chikhok pai phai gan khai phai ta. Hwnkhe gan phai khai oro ta. Ni a nogo thudi ha ang sakha ta. Oro khai ha nogo thangwi mai khe nuko tur aro khe thangwi ba asuk aphuru khai. Bo thangsa nono Bangladesh o lai rw hwnwi. Hwnkhe ang phano swngo ta. Tani a Bangladesh o lai hwnwi. O kok aswk se sakho ang. Hwnkhe o kok aswk sakha hwnkhe buphuru bo o mai khe bo than ta tangwi. Thasa thang aphuru ang thang aphuru ang haba aswk tongba aphuru thang tei kha tano. Tei oboni bisingo tei kunu koktor tong? Kwrwi tei aro aswkno. Norok agi rogo walaimani obo hai rok? Toro tong? Kwrwi abo. Tabuk norok tamo nai bo tak nogo de ba norok bwswk sal nok bai? Nok hai bisi chai ko ani nok, nokla kaisa chwngno. Na kunu jaga rokni bepar twi omo hai rok? Jaga ni bo kunu kwrwi chwng oro. Tabuk nwng le tamo nai? Abono khe ang bichar nai ta. Nini bumung hwnkhe? Kisko. Tannai ni hwnkhe? Tannai khe Pijus Kumar. Busuk rok boyos wngkha na? Bini boyos khai 25 rok hwno. 25, 30 no longmo de. Nongmo para hwnkhe? Chini para khai Dangma ta.